Тэрийээччилэр эрдэ Италияны, Испанияны кытта үлэлэһэр эбит буоллахтарына, билигин Монголияны кытта сөбүлэҥ түһэрсэн үлэлииллэр. Бэрт соторутааҕыта Тускул култуура киинигэр Монголияттан бастыҥ сонун кэлбитэ. Ол курдук, айылҕа оҕолоро үҥкүү ансаамбыла кыайыы өрөгөйүн билэн хатаһы эрэ буолбакка, республиканы ааттаттылар. Иллэрээ сылтан ыла биһи монголияларга үлэлэһэбит. Онтон бу былырыын олох бэйэтэ туспа конкурстаах, бэйэтэ туспа айар үлэлээх киһи кэлэн биһиэхэ үлэлэһэн барбыта уонна бу конкурс таһымын үрдүгүн көрөн баран олох бииргэ үлэлэһэбин диэн бэйэтэ ыҥырыы биэрэн барбыта. Оҕолор аан маҥнай оскуола боруогун атыллаат үҥкүүнэн үлүһүйбүт буоланнар билигин сыанаҕа тутта-хапта үөрүйэхтэр, бэл диэтэр, Монголияҕа сылдьан монгол үҥкүүтүн сөбүлээн үөрэтэн инникитин чочуйар былааннаахтар. Ордук туруорарбыт оттон сахалыы өттүнэн сахалыы араас омуктар үҥкүүлэрэ бааллар. Испанскай да баар, сахалыы да баар, грузинскай, финскай, полькалар, севернайдар үҥкүүлэрдэхпит. Александра үҥкүү бу аҥардас хамнаныы, тэтими тутуу эрэ буолбатах, манна оҕо норуотун үгэһин этинэн-хаанынан, өйүнэн ылыныыта, толоруута буолар диир. Онон хас биирдии туруоруулара ис хоһоонноох, тутуллаах буолаллар. Чахадаан диэн үҥкүүбүтүгэр балыксыттар уу хотонуттан кэлэн көрдөһөллөр бастаан. Балыктыахтарын иннинэ уу хотонуттан кэлэн көрдөһөллөр. Уу хотуна кинилэргэ балыгыттан бэссэр. Наиналаах Аман Монголияҕа сыанаҕа тахсаат, кубок ылаат тылбаастаабыттарын эрэ кэннэ кыайбыттарын өйдөөн, үөрбүттэрин-көппүттэрин кэпсииллэр. Тиллери хахалары көрөннөр. Оттон Эти бат тыытта тытыым болуттара кыракый оҕолор биһит баттахпытын Мин папам табаарыһа Монголияҕа армияҕа сырыппыта. Ол мин эмиэ сылдьах баар.